Bismillah, billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, hadirin, utamaèpon para habaib, para kiai, kaulâ molja'aghi, kaulâ cintai. Moghâ-moghâ acara sholawat sè èlaksana'aghi mangkèn areng-bhâreng reng-sareng. Moghâ-moghâ ollèya sambutan. Amin, amin. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ kabhâghusân, tambâ'ân kabhâghusân. Amin, amin. Zahir batin è dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, amin. Sholawat nèka èdhâbuwâghi, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Sholawat panèka sabellunna Allah makon dâ' ka orèng mukminin, Allah makon dâ' ka orèng mukminin, Allah amolaè dâri nyebbhut abâ' dhibi'na. Innallaha. Allah nyebbhut abâ' dhibi'na. Wa malaikatahu, pas nyebbhut malaèkat-malaèkatta. Yusholluna 'alan nabi. Bâli nèka pas Allah, Allah èterrossaghi, Allah pas marènta dâ' ka orèng mukminin, "Ya ayyuhalladzina amanu." È orèng sè parcajâ. Shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Dhâddhi, maca sholawat sè bisa'a ollè, sè bisa'a katemmo, nèka orèng sè maos sholawat karna parcajâ dâ' ka Allah. Dhâddhi, sè bisa katemmo dâ' ka "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi" nèka orèng sè maos karna parcajâ dâ' ka Allah. Parcajâ dâ' ka napa sè èpatoron bân Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Dhâbu, ajhârân tuntunan. Parcajâ dâ' ka Allah. Parcajâ dâ' ka napa sè ètoronnaghi dâ' ka Muhammad Rasulullah. Parcajâ. Orèng sè parcajâ dâ' ka Allah, maca sholawat karna parcajâ dâ' ka Allah, bân parcajâ dâ' ka sanggubbhâ Allah. Parcajâ dâ' ka Allah, parcajâ dâ' ka sanggubbhâ Allah. Sè orèng sè maca sholawat bhâkal èberri'i ghânjhârân, bhâkal èberri'i penghargaan, bhâkal èberri'i bâlessan, bhâkal èberri'i ghânjhârân, bhâkal èberri'i ghiliyân-ghiliyân. Parcajâ. Parcajâna dâ' ka Allah. Maca sholawat, Allah sè addhâng è pangghâliyânna ka'dinto. Sè bâdâ è adâ' maca sholawat, Allah sè èabâs ka'dinto. Allah, innallaha wa malaikatahu. Allah sè èabâs ka'dinto. Karena sholawat nèka Allah memulai kalabân nyebbhut abâ' dhibi'na, dhâddhi orèng maca sholawat, Allah sè sabâ' è adâ'. Sè paddhâng è abâ'na, sè paddhâng pangghilâna, Allah. Malaèkat-malaèkat Allah, yusholluna 'alan nabi, hubungan Allah bân Kanjeng Nabi Muhammad. Iman dâ' ka Allah. Iman dâ' ka napa sè èkabhârraghi bân Allah ka Kanjeng Nabi. Parcajâ napa sè èsampèyaghi bân Kanjeng Nabi Muhammad. Jhâ' lakar termasuk napa sè èdhâbuwaghi Kanjeng Nabi, orèng sè bânnya' maca sholawat, sè karna iman dâ' ka Allah, bhâkal semma' kennengnganna bân Kanjeng Nabi dâ' karna macana sholawat sè paddhâng Allah. Sè paddhâng Allah. Tello alam. Allah, malaèkat, Kanjeng Nabi. Allah sè paddhâng. Nèka. Nèka sè dhâddhi perhatian. Sehingga oleh penghargaan dâ' Orèng maca sholawat ta' hadir atèna, ollè kèya ta' hadir atèna. Mangkana bâdâ orèng namoy nèka maso' ka sanèyanna. Bâdâ orèng namoy nèka sampè' maso' dâ' ka ampèrra. Bâdâ orèng tamoy nèka katemmo ka tambulla, ka kaangka'na. Tapè sampè' katemmo ka tuan rumana. Tapè orèng sè mukminin maca sholawat nèka sè paddhâng Allah, karna iman parcajâ dâ' ka Allah, ngèstowaghi Allah, karna nèka papakonna Allah sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi Allah apa Kanjeng Nabi. Ghânèka sè nyama kabisa dhâddhi sajhâlânna katemmo bân tuan rumana. Mon ta' hadir atèna maca sholawat, ollè ghânjhârân. Sènga' ano, ollè ka tambulla. Tapè mon terro katemmowa, nyama katemmo, pas berhubungan kènè katemmo, maka asholawat karna parcajâ dâ' ka Allah. Parcajâ dâ' ka napa sè ètoronnaghi bân Allah dâ' ka Muhammad Rasulullah. Termasuk napa? Èpakon maos sholawat. Parcajâ. Sè èabâs Allah. Shallu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Amin. Amin. Bânnè sè èabâs nèka, abâ' dhibi' adâ' rajâna abâ' bânnè. Adâ' panawan abâ'. Bânnè orèng sè paddhâng rajâ adâ'. Allah. Mangkana para nabi-nabi bâdâ sè èotos bân Allah coma ka sèttong orèng. Bâdâ sè èotos bân Allah ghun coma ka rèng tello orèng. Wah, ghun ghoteng èstowaghi. Karna sè èabâs Allah, sè makon. Sè palèng bânnya' ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dhâddhi orèng nèka sebagai pelantara kaulâ bân panjhennengngan. Kaangghuy bersama-sama mengagungkan Allah, maca sholawat nèka. Ya, nèka. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Amin, amin. Dan ini sè kodhu hadir. Èajhâri, dhâddhi dhâri namoy ghân tanèyan, dhâddhi sampè' ghân halaman, sampè' maso' ka amper, katemmo ka tambulla, sampè' bisa katemmo ka Tuhan. Nèka penting karna Allah. Penting Allah jhâ' sampè' dinomorduakan. Allah itu ya. Nèka penting. Dhâddhi sholawat, moga-moga kaulâ tan-tarètan tambâ bhâghus. Amin, amin, amin. Ka Allah, amin. Imamma Kanjeng. Ka Allah, para rombonganna Kanjeng. Ka Allah, ama'mum Kanjeng Nabi. Ka Allah, bâdâ è rombonganna Kanjeng Nabi. Ya, ka Allah, bâdâ è jamaahna Kanjeng Nabi. Moga èparèngaghi, ya Allah. Amin. Maka nèka kompolan nèka sampè' asambhung maso'. Amin. Lepas bâdâ è rombonganna Kanjeng Nabi. Amin. Amin. Abdhina foto keluarga. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.